Hello guys. Ndatukira soti ine kuti secret nyekha or now kuti Yes Media. Yeah. Mbuyo munakhala ndifotokoza za Photoshop. Photoshop nchichewa, Photoshop nchinyanja. Na fotokoza za Photoshop kuchokera introduction komanso imene tingachotsere background. Tinachosa background bwinobwino. Yeah, lero ndifuna ndingokutengeraniso level ina. Lero funa ndikuonetseni kuti kodi tingapange bwanji poster kapena kuti corporate flyer. Flyer ya business tingapange bwanji, munthu akupezani customer afuna mupangire flyer tingapange bwanji kugwisa ntchito Photoshop. Tingapange bwanji. So mosataya nthawi sipano tiyeni titsegule Photoshop wathu tikatero tiyambe kugwira ntchito. Apo Photoshop wathu chakutani akuloda. Tifuna tione kuti Photoshop titatha kuchosa background, titatha kudziwa matuzo ogwirisa ntchito. Chinanso ndi chani chimene tingapange pa Photoshop. Tikantsegula Photoshop amalemba kuti welcome to Photoshop imene mukuonera mapa. Ma project enanso amene ndakhala ndikutani ndikupanga. So mosataya nthawi tifuna ndingokuoneserani kuti tifuna tipange chinthu china chake ngati nditu chofanana ndi chimenechi. Tipange nditu flyer yofanana ndi imeneyi. So mosataya nthawi chimene chikufunikira tinafotokoza kale za matools. Ngati simunaonere video imeneyo ndikupemphani kunena kuti bwererani mbuyo ku YouTube, Yes Media YouTube channel, mupite kumene koko mukapeza ma video amene akufotokoza za matool onse amene tingagwiritse ntchito komanso mmene tingachosere background zithuzi. So apapa tiyamba kugwiritsa ntchito matools omwe aja nafotokoza aja kuti munjira ina tingapangire bwanji kuti tipange achieve chinthu china chake. So chayambirira tiyeni tifika apa pamene alemba kuti file new. Tikapanga new imabwera by imeneyi ndithu by athu ndi imene yabwera by. Ikabwera by imeneyi apa umasankha chimene kutani ma size pali custom size A6 A4 size nayo semene mukutani mukufuna kuti mugwiritse ntchito. Komanso kuli ma size zimene tikufuna tipangezo ma size ake amaonetsera kumene kukuwa resolution yathu ndichoyambirira apapa chimene ndingapangeneyo ndigwiritse ntchito A4. Ndikapanga select A4 apapa ndionetseratu ma size yake A4 kuti ndi amene wawa. Komanso resolution yathu ikuyenera pachani pa 302 imene ili ndithu maximum size yabwino. Apa funa tilemba apo dzina ndi chani imene tifuna tipangecho. Let's say tingote flyer. Let's say business flyer. Yeah. So talemba business flyer tipanga click. Tikapanga click choyambirira generate imabwera yonchi. So ngati mugwisa ntchito mouse amene ndi katela kapena kuti kawinu mukhozaso kumayendesa ndikupanga control zoom in komanso zoom out. So this is our working placement ikati kugwirira ntchito. Tikapanga page yathu ijayo nthawi zambiri ndimakonda makhala logo apa ndimatsegula logo kuti mwina ndizitha kuona zimene ndikufuna mapanga bwinobwino. Ngati ndifuna kupanga kusuntha background yangayi ndikuti nzotheka popanda chovuta kapenanso ndikhoza kuyiloka ngati sindifuna kuti background iziyenda. Komano apa ikhala yotani yotsegula. Ndapanga select ndichoyambirira apa ndikudziwa kuti kodi chimene mufuna kupanga ine ndi chani. Okay, ndifuna ndipange poster. Okay, poster idea mulinayo imene mufuna kupangira poster yanu. Imene ndimapangire ne kuyambirira ndifuna panga layer choyambirira neyo tingopanga select chonchi. Tikapanga select chonchi tibwera apa pamene alemba kuti create new fill or adjustment layer. Ndikapanga click pamene papa pali zambiri mbiri apa komano ndingobwera pamene alemba kuti solid color. Ndikapanga click pamene papa indionesera chani, indionesera ma colors, indibweresera by imeneyi. So by imeneyi ndikhoza ngopanga okay. Ndi chinthu china chimene chikufunikira nchonera kuti ngati upanga poster kandi flyer, corporate flyer udziwe kuti munthu pamayenera pakhale dzina la company,
logo komanso ma phone number ndi information ina imene mukufuna kuti muyike pamene papa. So chimene tipanga papa ineyo mosataya nthawi, mukaona ndikapita kumbali kumene bar ya mayathu ya male ayi ndipanga switch off indicate layer visibility ndi ndikapanga chonchi ndikuti ndayipanga off, ndilipita kumene kuli information yanga nditenge ndiyike pamene papa kuti tiyambe kugwira ntchito. Ndochoyambirira ndikukatenga logo yanga, logo ya kampani ndi imeneyi, ndili ndi ya PNG. Nditenga logo imene ndingoyinyamula, ndingoyinyamula apa, ndikubwera apa ndipanga drop pamenepa. Logo yanga ija ndi imeneyo. Ndikhoza kuyichepesa size, ngati uchepesa size chimene chimafunikira apa panga mugwisa ntchito Photoshop CS6 chimene chimafunikira 2018 ma Photoshop amene zambiri sanapanga reverse. Ndi ngati mugwisa ntchito Photoshop amene mugwena mugwire, ngati mufuna muchepetse size mugwena mugwire shift komanso ndikugwira mbali ndikuchepesa. Koma ngati mugwisa ntchito Photoshop CC 2020 ndikuti kumangogwira mbali mudula ndikuchepesa popanda chovuta china chilichonse, ndikuti ndikhoza kuyika position imene ndikuganizira kuti mwina logo yanga ikhoza kukhala, ndikhoza kuyika pamenepo. China ndi chani chimene ndifuna ndiyike apa, ngati logo ndatenga apa ndikuti chimene ndifuna kuyika apa mwina ndi information imene ndifuna ndiyike pamenepo ndi chani. Okay, information yanga ndi imeneyi. Ndipanga copy information imene ndinayipangira to type uku, ndipanga copy ndikubwera ku Photoshop wanga nditenga type 2 yanga ndikuyika pamenepa, delete backspace ndikupanga paste tikanga shortcut ya paste and control V ndikuti ndipanga paste. Kapena mukuzobweranso apa pa copy pa edit mukafika pamenepa mupanga paste musimu. So apa mukhoza noenda panga mawu aja ndi amenewa amene ndayika pamenepawa, chimfunikira ndikungwasumphisira bwino komanso mwina wasintha kala. Ndi tikhoza kupanga highlight ndibwera apa kala mwina lese ndikuyerekeza tifuna tiyike ingosankha kala ina iliyonse, zinazo ndisintha benso glow koma tifuna apa tingowaona tisinthe kala tapanga choncho. Lese tasankha kala imeneyo basi tipange choncho. Ndikuti apa information ndikuti apa ma services athu ndi ati ndi amene wawa komanso phone number kumapeto. Ndikuti information imene ndimene ntchito ndi information imeneyi chimene ndingapanga ine kuti pa layer yanga kapena kuti pa canvas panga pandigwire ntchito mwabwinobwino mopanda chovuta, ndikuyenera ndipange switch off zimene zizi. Koma bola ndikuziwa kuti ziti pamene pa logo ndikoza logo yokhayi ndikoza kuyisiya kuti mina ndipange pick ma colors. Ndi mkumbukire kuti naika panga kale bar ndikapanga open bar imeneyi chimene ndipanga ine ndifuna ndisinthe ku shape ikhale mwina ndisinthe shape yanga ioneke mwina ngati ka round choncho. So chimene ndingapange ndibwera pa edit, ndibwera pa chani transform ndikafika ndifika pa warp, ndikafika pene ndipanga warp. Ndikuti chimene ndingapanga apa yandionesera tukale apa ndikuti ma allot it ndingogwira kameneka ndikakweza mwamba chonchi uso ndikakweza mwamba chonchi, ndikuti apa ndatha kupanga ka shape kamene ndikafuna maoneti. Ndikuti apa ndapanga shape imeneyi, let's change color. Ndi chimene ndingapanga apo ndikafuna kusintha color ndibwera pamene papa ndipanga select color imeneyi, ndipanga light click mouse wanga ndibwera pamene nalemba kuti blend option, ndikaklika pamene papo ibwera bar imeneyi. Ikabwera bar imeneyi ndingopita straight pamene nalemba kuti color overlay, ndikapanga click pamenepa ndikuti color ija yatani color yabwera. Ndi zikhala ndine kuti color imene ndifuna ndigwiritse ntchito ine nditi kodi ndi imeneyi kapena si imeneyi. Ngati si imeneyi ndifuna ndisankhe color ina ndikuti ndingobwera apa ndipanga open pamenepa ndisankha color ina iliyonse yani imene ndikufuna mwachangu chanu. Ndikuti ineyo apa ngati color imene sindikuifuna
chimene ndingapange ine ndi chani, ndifuna mwina ndipange pick color imene ili pa chani, ili pa logo. Ndikuti ndipanga chonchi, ndisankha color imene ndikufuna pamenepo. Okay, color imene ndikufuna ine ndi imene ndipanga okay. Ndikuti apa ndapanga chani, tapanga create shape imeneyi. Shape imeneyi ndikoza panga ina kuti inaso ikhale pakhale ma shape awiri, ina ikhale mkati ina pamwamba. Ndikuti yomwe ndingopanga chani, duplicate. Ndikapanga duplicate imeneyi ndibwera pa ya pa C, imeneyi ndikapita ya pa C sikuoneka ayi. Ndikuti ndigwiritsa ntchito ma arrows amene ali pa keyboard pa computer kandi laptop kandi tingoti pa keyboard. Ndikuti pali ma arrows amene akulozera, ndigwiritsa ntchito ma arrows amene ndikuisinthirako mwamba kuti ndione chichitika ndi chani. Koma popo zikhala ngati sikuoneka kuti yonse mtundu wake ndi umodzi. Ndibweranso apa blending option, afika pene papa bweranso pa color, ndikupanga pick color imenenso ili pa mwina pa logo pa. Ngati sindifuna color imene ndipanga pick color imene ningofunako ina ka shadow yoncho. Something like that. Something like that. Let's say it's look good. Ikuoneka ndithu bwino. Mwina ka shadow kamene kayoncho. Then ndingoisunthira be mwamba pang'ono kuti ndione bwino. Okay, ndikuti apa ndayika logo yanga. Mwina apa tifuna tike chithunzi, ndikuti tikuyenera tipiteso kumene timasungula zinthu zathu. Let's say ma picture, ndikasankha chithunzi, funa tike chithunzi ndingochinyamula, ndikubwera straight pamenepa, ndikuchipanga drop pamenepa. Ndemwachiona apa chithunzi tachiponya penepa komano chili pamwamba chaphimba zinthu zina zija. Pali njira ziwiri, matha kungochitenga ndikuchiyika musi chonga chikhale choncho, kapena mathaso kubwera pa layer mpanga chani arrangement, bring to front, bring forward, send it back, send to back. You see, then also you choose chimene mukufuna kuchita. So let's say tapanga chonchi. I need something like that. Apa natayika chithunzi chi pamene pa logo yathu ili pati, pamene pa tayika pati pamene pa Yes Media. Alright, apa pande kuti ntchito ntchito yayambika. Chithunzi chimenechi tachika pamene papa. Okay, china ndi chani chimene tikufuna tipange. Pali chitable ichi cha chithunzi sichikuoneka bwino. Ndidule ndipange bwanji. Okay, ngati sindifuna kudula, let's just create something chimene tikhoza kupanga. Nde chimene ndingapanga apa ndingobwera pa ma shape kapena kuti symbol. Kumene kumakhala ma symbols tosiyana. Nde ndipanga create, ningosankha kamene akalemba rectangle 2. Kapanga click amene kandi kupanga so click apa. Andioneseratu ma size yake pamene papa. Center ndoti kabwera pachani, kabwera pa center ndithu pamene pabwino ndikhoza kukulisa. Ndeti katenga tikasiya pamene papa. Tikakasiya apa ndikhoza kuti kuti kakuoneka bwino. Zimene zimafunika izizi ndi creativity, iwe imene ukuganizira. Okay, let's do this. Mwina kangaoneka bwino. You see, something like this. You see, something like this. So you control iwe imene ufunia. Let's say something like this. Let cause obwela uku pitapa malaya patu ndikusintha chani, ndikasintha kala imene tikufuna kuti okay kakhale kala yake imene